Profe, papá. padre, ¿por qué se dice Kirito? Y fíjate que el guaraní tiene lo que se llama la silabación directa. Explico esto así. Consonante, vocal. Consonante, vocal. Por ejemplo, decís K, ara, ya. La K es una consonante, la A una vocal. R consonante, A. Bueno. Entonces, al entrar acá una palabra con cra, cre, cri, no tenemos nosotros en el guaraní. Y entonces, ¿qué hizo el guaraní hablante? Por una cuestión natural, metió una I de Cristo. ¿Qué pasó? Entre la C y la R entró una I. De allí vino Kirito. Lo mismo que, por ejemplo, cabra, ¿verdad? Bra, bre, bri no existe en el aparato fonador. Claro, a ver si es que uno practica, pero en el momento en que llega y la persona no conoce castellano, en vez de cabra, metió una A en el medio y quedó cabara. No es otra cosa que ordenar. ¿Para qué decir cabra? Cabra. Almidón, la L final. Nosotros no tenemos palabras ni sílabas que terminan en L. Entonces, ¿qué pasó? A, ara, mi, no. Y la N es la O nasal. Ara, mi, no. Pero y allí se adaptó a lo que se llama la fonética del guaraní. La N es la U. En este caso siempre la N pasa, por ejemplo uno dice jabón y en guaraní uno dice jamón, y siempre la nasalidad en la boca. Y eso pasó con todas las palabras que se incorporaron. Por ejemplo, alfajor. El nombre del alfajor en guaraní es arapajó. Y el nombre antiguo, de que llegó acá el alfajor, que obviamente no es un producto de acá, la gente al pronunciar lo que consiguió fue decir arapajó. Y siempre las relaciones, consonante, vocal, consonante, o una vocal sola. La A de A, ara, pa, jo. Arapajo. Sí, y fíjese que tiene mucho que ver con alfajor. Qué loco. Sí. Caballo, caballú, dicen los. Claro, y eso se llama transfonetización, cuando la misma palabra porque dicen que cuando llegó, o sea, en el uso antiguo, la palabra luego era pronunciada así como pronuncian los argentinos, tipo caballo. Y allí pasó a yu, y quedó caballú, ¿verdad? O vaca, vaca. El guaraní, ¿qué es lo que hizo? Pasó el acento al final. La tendencia fonética del guaraní es marcar acento final. El castellano tiene acentos llanos. Digo camisa, el guaraní camisa. Digo zapato, es zapatú.